Vosa Vakaibalebale 3. Na luvequ, mo kakua ni guilecava na noqu vunau. Ia me muria tiko na noqu ivakaro na lomamu. Ni na vakaikuritaki kina vei iko na siga e vuqa, kei na bula dede, kei na sautu. Me kakua ni takali vei iko na yalololoma kei na dina. Mo vakaitaube mada kina, mo vola sara ki na lomamu. Ko na qai kunea na loloma ka rogo vinaka ena mata ni Kalou kei na mata ni tamata. Mo vakararavi vei Jiova ena vu ni yalomu, ka mo kakua ni vakararavi ki na nomu yalomatua. Mo vakarogotaka vua na nomu sala kece ga, ia ena vakadodonutaka na nomu ilakolako ko koya. Mo kakua ni nanuma ni ko sa vuku. Mo rerevaki Jiova ka lako tani mai na ca. Ena ka ni bula ki na nomu ivicovico, ka na vakauto ki na suimu. Mo dokai Jiova ena nomu iyau, kei na isevu ni nomu vuata kece ga. Ena qai tawa sara kina na nomu lololo, ka vuabale na nomu ikeli ni waini ena waini vou. Na luvequ, mo kakua ni beca ni sa vakavulici iko ko Jiova, se yalowai ni sa vunauci iko ko koya. Ni sa i koya sa lomana ko Jiova sa vunauca ko koya, me vaka sa ia na tamata vua na luvena sa vinakata ko koya. Sa kalougata na tamata sa kunea na vuku, kei na tamata sa rawata na yalomatua. Ni sa vinaka na dauveivoli ki na ka ca, na dauveivoli ena siliva. A kena tubu tale ga sa vinaka ka ca na kena tubu na koula dina. Sa iyau levu ko koya, ka sa iyau lailai na rupui. Ia na ka kece ga ko sa domona sa sega ni yaga me vakatauvatani kaya. Na bula dede sa tiko ena liga imatau, ka sa tiko ena ligana imawi na iyau kei na vakarokoroko. A nona sala na sala ni vinaka, a nona ilakolako kece tale ga na ilakolako ni vakacegu. A kau ni bula ko koya vei ira era taura, ka sa kalougata ko koya yadua sa taura matua tiko. Sa tauyavutaki vuravura ko Jiova ena nona vuku, ka sa vakarautaki lomalagi ena nona lewa. Ena nona yalomatua sa basuki kina na waititobu, ka sa tau na tegu mai na o. Na luvequ, me kakua ni yali e matamu na ka oqori. Mo taura ga na vuku dina kei na lewa vinaka. Ena qai kena bula ni yalomu, kei na kena iukuuku ni domomu. Ko na qai lako vakavinaka ena nomu sala, ia ena sega ni tavutu na yavamu. Ni ko sa davo sobu, ko na sega ni rere. Io, ko na davo sobu, ka na vinaka na nomu moce. Kakua ni ko taqayataka na rere vakidacala, se na nodra rusa na ivalavala ca ni sa yaco mai. Ni na nomu ga ko Jiova, mo vakararavi vua, ka na tarova na yavamu ko koya me kakua ni tacori. Mo kakua ni bureitaka na ka vinaka vei ira e dodonu me nodra, ni sa rawa vei iko mo cakava. Kakua ni kaya vua na kai nomu, mo lako mada, ka mani lako tale mai. Au na qai solia vei iko ena mataka, ka ni sa tu vei iko na ka koya. Kakua ni nakita na ka ca vua na kai nomu, ni sa tiko vakavinaka vei iko. Kakua ni veileti wale ga kei na dua na tamata, kevaka sa sega ni caka ca vei iko. Mo kakua ni vuvutaka na tamata ivalavala vakasaurara, ka mo kakua tale ga ni digitaka e dua na nomu sala. Ni sa ka vakasisila vei Jiova na yalo vakatani, a sa tiko ga kei ira na yalododonu na nona vosa vuni. Na cudru i Jiova sa tiko ena nodra vale na ivalavala ca, ia sa vakalougatataka ko koya na nodra itikotiko na yalododonu. E dina sa vakalialiai ira ko koya sa dau veivakalialiai. Ia sa solia na loloma vei ira na yalomalumalumu. Ko ira na vuku ena nodra na vakarokorokotaki, ia sa nodra ivotavota na lialia me ra madua. Emeni.